Juju aro patturu turu bekkunore, mui Podoram Chakma, mo loge age Somrajchur Chakma. Ami icche dijone ekkan bishesh guruttopurno bishoy lonei hoda parsar guribong ama Arunachal Pradeshot agonde Chakma bab-bei ma-bonuno idu. Bishoyan olode Somrajchur Chakma bhaibo tar aju nanu dagir puron puron document ani togar, jiyanye ration card age, refugee identity card age, te relief eligibility certificate age, te land settlement document ani jiyanye mane sitta record, siyeni mane te togar, siyeni pebatte hi hi te gore, se hoda ami tattun ekka sunibong. Te mui Somrajchur bhaibottun iyen janibar sem, tui bego pottom hi guri piyot siyen ekka amare share gorle dol obo. Te mo topic-ko suru guribar agendi, mottun ekkan iyet hona proyojon mone gorongor. Hitte bile je topic-ko, je iyebo loi mui hobar jangor, siyen sroddheyo Priyopal Bhanter tar siyot bahut obodan age. Hitte bile te juni more siyot juni guidance no gotto, ei jinissan mui hi, mui nije nije mui guriyo no alung hom be siyen. Te hitte bile te bekkani hi, te more siyot iyen gora puribo, ubon gora puribo, te bekkani more siyen ta guidance sini hi mo file-o mane hi hamani or hom be ai. Te bego first-e mui hi gocchong, 6 tarik, 5 mas 2022 salot mui Public Information Officer, DC office Changlang-o idu mui ekkan RTI file gocchong. RTI-anot mui siyot hoyekkani document makkong. Jemen, mui siyot ajur, mo attibor land record-tani, jiyen ki chitta record-o hon. Te aro refugee ID card, relief eligibility certificate, aro migration certificate. Se loge loge aro elode hi, je mo attebor, mo babar, mo mamar 71, 81, 91 aro 2001 ot je census gocchon, tara record taniyo hi more padei dak gurinei mui sen request mo RTI-anot elo. Te aro mui ama adamor land record tani, jiyen ki chitta record hon, siyeno mui makkong. Se loge loge aro je ama adamot je tara refugee ID card issue gocchon, ama adamme unore, se record tani mui padei dibatte tarare iye mui hi, iye RTI-anot mui sen mention gocchong. Te mui RTI file gorle mane siyot hi 10 tenga as a fee ijebe de pore. Te siyot enekke normal tenga noi sigun, siyot ekkan hi bai ekkan postal order jiyen hon, ar to bai siyen hi challan. Siyen, te mui hi gocchong siyen do mui hi postal order 10 tekke mui siyen sore ne sore, mui siyen hi mui DC bo, Public Information Officer, DC Changlang idu mui siyen RTI mui padei dong siyen by register post-e. Te siyen padana pore, Somraj bhai, tui hi jobab piyo na no pach, siyen ekka amare share gor. Mui obosse hoddo da siyen mui RTI gorana pore mui jobabpan peyong. Hintu mui siyen 30 dino bidirendi mui jobabpan no pang. Hitte bile siyen ette utte ekka somoy ekka bej diri oye, idu hi moi idu lumode lumode se sidi ana jobabpan. Te mui hitte bile se 30 dino bidirendi tara jobab dena se hoda batta siyen RTI Act-ot sini age. Te mui hi gocchong, tara jobabpan no peinei mui hi, mui first appeal jiyen hon, RTI first appeal, mui siyen 21 tarik 6 mas 2022 salot mui siyen je DC Changlang mui sidu appeal-an file gocchong. Jinne mui appeal-an file gocchong, e sinne hi mui RTI-ano reply-ano peyong mui. Appeal-an file gorana porendi DC bot, jibe first appellate authority jibe elo, mane hi, je DC hobri bo siben, DC Changlang. Te hoyede, iye, tumi hearing-ot, 18 tarigot hearing age, tumi hi 11ta baji DC, first appellate authority idu hi tumi present oyogi. Siyen te moreyo hoye, aro ui Public Information Officer cum ADC Miao tareyo hoye. Siyot hearing-anot, mane 18 tarik July mas 2022 salot tumi present theyogi gurinei te more sinekke ekkan te more mail padeyo hom biyai. Accha, accha. Te se mail ano porendi tore je hi nang hoide hearing ot dakkon. Te siyeno porendi hono ekkan tui jobab aro hono ekkan uttor piyon na no paj? Iye, mui se mail-an receive gocchong olode 14 tarik July mas 2022 salot. Te mui sinye loge loge mui se mail-anor reply padi dong. Jiyot tara more hearing-otte 18 tarik July majot dakkon. Te mui hoyonge mui physically mui attend no parim bi. Mui je mail-an padangor ba je CD-an mui mail-o maddhome padangor, tumi iyeni as a mor hi physical mane presence hisebe tumi treat goccho gurinei mui sen tarare iye First Appellate Authority bore mui request gocchong. Te sen request gorana porendi tara 18 tarigot do hearing oi jiyegoi. Siyot ADC bo yo te siyot present elogi, hintu mui present oi no parong, iye mui oi no parim bo gurinei mui tara agendiyo CD padi dong mui siyen. Te siyot tara iye jibe iye Public Information Officer cum jibe ADC bo elo, ADC Miao. Te siyot hoi ekkan report te nejeye, iye First Appellate Authority, DC office Changlang oidu. Te se sini te sidu joma dine dine joma degoi. Joma dena porendi te tara more sini hi gocchon, tara aro First Appellate Authority bo tara more mail-e padi don. Ete bile mui sini request rageyonge, tumi more hi mail-e, tumi more sini hi jini information ani jini, te jini sidu submit gore debokke, more sini mail-e padiyo guri. Ete bile post-e ole male ekka deri guri lumme, hinette mui siyen tarattun request rageyong. Hintu siyot mui jedokkani makkong, tara sedokkani tara jobab ani, iye, ADC bo te no degi. Iye, siyot no de. Mui je migration record tani makkong, te hoide hi migration record senekke hissu record hi ama office-ot available nei hoye. Te aro je census record tani mui je ajur babar aro mamar mui jini mageyong. Te sini hoyede, senekke individual o hi record ama idu nei, hintu hoyede hi village wise ama idu age. Tara 2001 salo yen padeyon, aro 2011 salo yen tara more padeyon. Te aro ekkan, yen aro ekkan olode je land record tan elo, je chitta record hon. Se chitta record tan hintu tara ama adamo iyan tara goda padi don. Jiyot hi mo aju nangano hi siyot age hobor padi ai. Accha, accha. Tar mane iyen ami tottun hobor pelonge hi tui RTI gurinei DC office-ot tor jekkani document information makkos sekkani no pas, kintu 2001, 2011 salo census-ani piyot, census-or record-ani, ar land record, ortat chitta record-or hi nang hoide to ajur document-an siyen pejeyocchoi. Te baki je no par information-ani, te siyeni pebatte tui aro hi step lobe? Tara do more bek jobab pani no don, hintu RTI Act do je jobab pani tui magibe tara jodi sini no dile male, sini second appeal provision o hoda age siyot RTI Act 2005 o. Te mui siyen, dega jok, agami hoi, homole mui siyen hi second appeal an mui Arunachal Pradesh Information Commission o idu siyen file guri parong ai siyen. Jini jini mui mane jobab pani no pang ai. Accha, accha. Te iyot ekkan mui tottun to maddome mui iyen janibar sem, tui je RTI gurinei guri to aju nanu dair puron puron record ani togor. Siyeni toganar tor uddessoan hi? Siyen tui ekka ei video bo maddome ama idu, ama Arunachal Pradeshor Chakma bab bei ma bonuno idu, tui iyen ekka hono share guribe ni? Uddessoan hi? Hitte togor siyen? Iyen do ekkan mor hi hobo, bohut subhaggo hobor ni. Mui Sroddheyo Priyopal Bhante idu mui lumilungi, lumilamai tattun je document o mulloan je te more hi bujei dilo ai hobor siyen, siyen mane hottoman siyen more bobissotot siyen more rokke guri ragebo. Hitte bile mui jekke ecchong te sekkene hagoj potroni hi hi age hi hi nei, te mottun sini pije gocche. Pije gorana porendi te mui tare sini di nw arong ba sini mui dege nw arong bhantere. Te sini hoide ini hi ekmatro tumi hi RTI maddome tumi ini hi hagojani nigila puribo. E bade aro hono iye mane hi option nei ar. Te ikkunu siyen do mui RTI maddome ikku nigila iye siyen ikkunu mui iye mane iye nigilebatte mui chesta gorongor. Te hitte bile ikkunu siyen juni mui nigile nw arong e pokke oi. Ikkunu mui, hi hobo siyen udahoron ijebe ekkan, je moddhendi je dega gelo, ei je Bodhisattva two dibanot je ekkan adamot moddhendi je tara boundary ekkan digelakki, siyeno karon age. Hitte karon age siyen, tara siyot hi haboje pottore hoda hotta hoi nw paron. Hagoje potro juni tara hoda hebattak, se jagagan hi tara purukke guri driver-lakkun se jagagan. Te ekku mui mone gorongotte ekku se sidu se obosta olloi. Te mor juni ekku mo ajur babar juni habossani mui juni thik moto guri mui juni hi jugle no parong ba iye moi du mane hi no thele male bobissotot sen hi obosta obo goi, sen do hono babi no pacche. Itte bile haboj potro nei bade guri hono thei no pacche sikkunu sidu. Itte bile ami se je jinissan mui bile holung je bodhisottot oi jeyegoi, sen hono jone imagine no guri ami sen bile hi ekdin se jagagan hi boundary dinedi indi ek bak undi obak obo gurinei ai. Te iye jinissan bujine buji hi mui age durine hi mo aju piju dai mo bap ma un habossani hi mui togangor hobor pebode ai. Accha, iyen bujo gelo de mane, jahate bobissodot hodattun hoda, ei je document ani togana uddesho an olode tor siyen. Bobissodot judi attir bap mar document togan, amare jiguno ekkan facility dibatte ba jiguno ekkan odhikar dibatte judi document togan de oi, se document ani soguri no ale do haje hobak, tor hissu document e mui tui hene pebe? To attir babor judi document dege paro, sini do hono proshno no udibo. Tar mane ese uddesho lonile tui ei document ani togotte ai. Oi, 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 oi. Jai hok, Somraj Sur bhai, to hodani suninei hub gom lagilo. Asa gorong ei video bo maddhome to hodani sunile mane ama Arunachal Pradeshot agonde Chakma bap bhei ma bonuni jar jar document nei, se document nei deguni jar jar areyon ba puri jeyegoi, seni hinguri pa jebo, hinguri toga jebo, siyeni hoito ekka buji paribak ei video bo sele male. Te ittun honei mo hodagan iyot thum guri dongor.